يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المؤلف, ер жай язъяьча ал-ИсмаӀилас аьлар йоах, رحمه الله, АллахӀ къахетам болба цох: خلق آدم بيده. Лакха волча АллахӀа Адам кхеллав ший кулгаца. ويداه, лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: ويداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Вай кулг оал вай меттала, Ӏарбаша يد оал. يداه, цун ши يد, ши кулг, مبسوطتان, доаржадаь да. Лакха волча АллахӀа ши кулг доаржадаь да. ينفق كيف يشاء. Цу лакха волча Дала рузкъа лу шийна лайнача тайпара. Мича метташка аьннад из Дала: ويداه مبسوطتان؟ وقالت اليهود يد الله مغلولة. Жугташа аьнна хиннад, цу Даьла кулг юхаийза да аьнна. Рузкъа хьа ца луш, цӀармат да аьнна хиннад иудейша. غلت أيديهم, цар кулгаш да дихка, юхаийза, цӀармат. ولعنوا بما قالوا, цар аьнна хӀама бахьанца Дала къахетамах гаьна баьхар уж, йоах Дала. بل يداه مبسوطتان, цу АллахӀа ши кулг доаржадаь да, камаьрша да, ينفق كيف يشاء, шийна лайнача тайпара рузкъа лу АллахӀа. Даьла дош да из, Къуръан да из. بل يداه مبسوطتان, цун ши يد, ши кулг مبسوطتان, доаржадаь да, ينفق, цо нафакъат лу, рузкъа дӀадохийт, كيف يشاء, шийна лайнача тайпара. Из ИсмаӀилас аьнна дош да. أي شرح, хӀанз ер комментарий еш воалл Гъунайма. أي مباشرة، أي خلق آدم بيده, лакха волча Дала Адам кхеллав ший кулгаца, أي مباشرة, непосредственно. Кхеллав Дала ший кулгаца. Ай, хӀана кхоллар Дала Адам ший кулгаца? إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Даьла болх-м шийна лайна хӀама, моллагӀа хӀама лайча, كن, хьахила аьлча хӀама хулий? Кхеллав цун сий деш, Адам сий деш. Цунна лерхӀам беш кхеллав Дала Адам ший кулгаца. فمعنى ذلك, цун маӀан фуд аьлча, أن الله جل وعلا, сий долаш лакха волча АллахӀа, АллахӀа يدين حقيقة, бокъонца ши кулг да АллахӀа. يفعل بهما ما يشاء, шийна лайнар царца хьаду Дала. ويباشر بهما ما يشاء, именно непосредственно царца хьаду Дала шийна лайнар. Шийна лайнар كن аьлча хьахул. وقد جاء في الحديث, хьадисагахьа денад, عن الرسول صلى الله عليه وسلم, элчангара: إن الله خلق ثلاثة أشياء بيده. Кхо хӀама кхеллад Дала ший кулгашца, ший кулгаца. Кхо хӀама. خلق آدم بيده. Лакха волча Дала йоах из: аз сай кулгаца кхеллав из. Аз сай кулгашца кхеллав из. وكتب التوراة بيده. Таврат яздаьд Дала ший кулгаца. وغرس الفردوس بيديه. بيده. فردوس الجنة яхаш йола беш дӀайийнай Дала ший кулгаца. Уж кхо хӀама ший кулгаца кхеллад Дала. Шийна лайнар кун аьлча хьахул. وقد جاء غير هذه الثلاثة في الحديث. Хьадисагахь денад юхедерча сахьихьа уж кхоъ мел доацар, الذي ورد في الصحيحين من قوله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад аьнна: кхы а хӀамаш ду Дала ший кулгаца шийна лайнар. من تصدق بعدل تمرة. Хьадис да ер. Бухарес дийцад ер хьадис, Муслимо дийцад. Цу хьадисагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: من تصدق بعدل تمرة, цхьа хурма боарам сагӀийна хӀама денна саг. من كسب طيب، من كسب طيب, цӀенача хӀамах хьадаьча хӀамах, ший цӀена хьадаьча хӀамах, цӀена хьадаьча хӀамах, лоаца даьр доацар дӀа. ЦӀена хьадаьча хӀамах. ولا يقبل الله إلا الطيب, Дала къоабалдац цӀенадар мара. ЦӀена саго хьадаьр мара къоабалдац Дала, лоаца даьр къоабалдац, из Ӏа мел сагӀа лой, цунах хьалхаваргвац хьо. Из закат дала дезац хьа цунах лоаца даьчох. وإن الله يتقبلها بيمينه, лакхе волча Дала къоабалду из ший аьтта кулгаца. Из сагӀа, хурма боарам сагӀа деш саго. ثم يربيها لصاحبه. ТӀаккха из хурма боарам цо денна сагӀа хьалкхеду Дала, доккха хулийта. Воспитывать ду. Мишта? كما يربي أحدكم فلوه. Шух цхьанне ший бакъилг кхееш санна. Ӏарбаша говраш чӀоагӀа дукха езаш ма бий. Бакъилг, даже шоай берал чӀоагӀагӀа из бакъилг кхееш хиннай цар, дика лелаеш хинна аьлча, эшаш я царна из. Эшаш я царна из, хӀана аьлча пустыне бахаш ба уж, эшаш я из. Хьона машинаш мича хиннай хӀанз мо. حتى تكون مثل الجبل. Из цхьа хурма боарамал сагӀийна денна хӀама лом миссел доккха ду Дала хьалкхедий. Ший аьттугаца къоабалдий, тӀаккха хьалкхедий, хьалдоккха хулийташ, доккха хулийташ, лакхе волча Дала лом миссел доккха хулийт из, цхьа цӀенача сагӀа хӀама, цхьа хурма миссел сагӀа делча. ТӀаккха укхаза аьннад Дала: يتقبلها بيمينه, ший аьттугаца, аьтта кулгаца хьалкхеду из Дала. والفلو هو فصيل الفرس. Из говра кӀориг я фалу яхар. وكان العرب يعتنون به, Ӏарбий бар чӀоагӀа цу бакъилгашта чӀоагӀа царна внимание чӀоагӀа хьалкхееш, عناية فائقة, геттара чӀоагӀа заботиться деш цу бакъилгашца. أكثر من عنايتهم بأولادهم, шоай берал чӀоагӀагӀа терко еш хьалкхейора цар бакъилгаш. Цудухьа аьннад Дала, оаш бакъилг кхееш мо, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. وقد وصف الله جل وعلا نفسه, лакхе волча Дала шийна куц даьд кулгаца, باليد, في آيات كثيرة, дуккхача аяташка Къуръангахь. كقوله جل وعلا, сийдолаш хинна волча, лакхе хинна волча Даьла дош да: وقالت, хьора вай дийшад: وقالت اليهود يد الله مغلولة. Хьалдийхкад Даьла кулг цо, хӀама дӀалаьцад, хьарс юхаэцад. Дала йоах: غلت أيديهم, цар кулгаш да йоах хьалдийхка, дийхка. ولعنوا بما قالوا, цар аьнна хӀама бахьанца Дала наӀалт аьннад царна, Дала къахетамах гаьна баьхар уж. بل, иштта дац, يداه مبسوطتان, лакхе хинна волча Даьла ши кулг доаржадаь да, ينفق كيف يشاء, шийна лайнача тайпара рузкъа дӀалу Дала. Суратул-Маида да из, 64-гӀа дола аят. وقوله جل وعلا في خطابه لإبليس. Лакхе хинна волча Дала аьннад иблисага ше къамаьл деча хана. Къуръан аят да из: ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي. Адама сужуд де аьлча, аз дергдац аьлча, лакхе хинна волча Дала йоах: ما منعك, хьо сев юхатехар, хӀай иблис? Хьан соцадир хьо? Сев юхатехар хьо? Моллагӏча хӀамо дитар хьо аз яхар, сужуд ца деш цу Адама? لما خلقت بيدي, аз сай шин кулгаца кхеллача Адама сужуд ца деш, йоах Дала. Сурату Сад да из, 75-гӀа дола аят. مع ذلك, иштта лакха волча Дала уж кулгаш дувцаш хье, ردها أهل البدع, бидӀат леладеш болча наха бакъ дац йоах. وهم في هذا على نوعين, шин даькъе ба уж, бакъ дац яхаш бола нах. النوع الأول, цхьа ردها أصلا, вообще дац аьнна цхьаболчар. Е да дац, кулг дац. Вай кулг да аьлча, сай дар мо кулг дац из. Цхьаккха хӀама дар мо кулг дац из. Цхьаккха хӀамах тара дац из. ليس كمثله شيء, цхьаккха хӀамах тара дац из. Иштта представить де йиш яц из. Сай дар мо е кхыча хӀаман дар мо. Да аьннадий Дала, да. Тешар цунах. Аш Дала ца аьннар ма ала. Дала ца хьоадаьр, Элчано ца хьоадаьр, صلى الله عليه وسلم, да ма ала, дац ма ала. Бакъда Дала да аьннар да ала. Къуръан тӀа дуккха нах хьаденар да ала, Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннатагахь хьаденар да аьнна да ала. Мишта аргда из дац аьнна, лакха волча Дала да аьлча? Из да из Ӏакъидат, أهل السنة والجماعة Ӏакъидат, Дала да аьннар да оалаш, Дала дац аьннар дац оалаш, Дала ца хьоадаьр ца хьоадеш, ца дувцаш. وقالوا, цар йоах: لا نقبل هذا, оаха къоабалдац ер. Дац яхачар, оаха къоабалдац. لأن هذا يدل على التشبيه. Аш кулг да аьлча, тӀаккха тара де воаккх шо, сага тара ва аш, из АллахӀ. Даь тара вац, сагачох тара дац. АллахӀ цхьаккха хӀамах тара вац. Из соца да вай, из чӀоагӀа да вай. والله جل وعلا لا يشبه شيئا, цхьаккха хӀама цу АллахӀа тара дац. النوع الثاني, шоллагӀа бараш. أولوها تأويلا يؤول إلى الرد. Дац яхар мо хӀама хьахулаш дола таъвил, переиначивать ду цар из дош. Мишта йоах цар? مثل الأشاعرة, ашӀарийчар йоах. قالوا اليد, цига кулг яхар низ яхилга да из йоах. Жугташа из аьннача хана, يد الله مغلولة, Даьла кулг хьалдийхка да, юхаэза да аьнна цар аьннача хана. Мича аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, кулг дац шоана, фу дувц оаш? غلت أيديهم, Дала ше ма йоахий, غلت أيديهم, цар кулгаш да хьалдийхка. Цар кулгаш да юхаэза, цар кулгаш да цӀармат. بل يداه, цун ши кулг, مبسوطتان, доаржадаь да, рузкъа дӀалуш. Халкъа. Ше кхеллача халкъа рузкъа дӀалуш, шийна лайнача тайпара. Цхьаволчоа дукха, цхьаволчоа кӀезига. Шийна лайнача тайпара. Дац аьнна мича аьннад? Харц луш, фу кулг дувц оаш, мича аьннад? وهذا ليس خاصا باليد, кулгах хоттаденна дац, кулг хинна Ӏац. بل أولوا كل الصفات, Даьла куцаш, Дала ше да аьнна долаш дола куцаш, царна переиначить даьд цар, таъвил даьд цар. وزعموا أنهم قبلوا منها سبع صفات, ворхӀ куц къоабалдергда оаха цу АллахӀа ше хьахьоадаь. لأنهم يقولون اجتمع عليها دلالة العقل, хӀана аьлча хьаькъало хьаэцаш да из, бакъда из ворхӀ куц. ودلالة السمع, хьадена да из, хьахозаш долча хӀамангахьа къоабалдеш да из. فنحن نقبلها, уж къоабалдергда оаха, бакъда ераш хьаькъало къоабалдац, то есть хьаькъала тӀадихьад цар. Дала яхача тайпара ца соцадеш, хьаькъалца тарлуш дац из, тардар хулда, АллахӀ тарвар хул цунах кхыча хӀамах. Даь хилац, цун кулг кхыча хӀамах, кулгах тара ца дича. Дала да аьннадий да ала, дац аьннадий дац ала. Тара дац аьннадий тара дац ала. Цхьаннех тара ма де. ولكن الحقيقة ليست على الظاهر. Бакъдолаш дар иштта царна хетача тайпара, гучахь долча тайпара дац. بل الطريقة عندهم واحدة. Цар яхар цаӀ да из. وقد جاءت المبالغة في وصف اليد حتى جاء فيها القبض والبسط والأصابع. Духхьал кулг аьнна мича Ӏийнад, Дала дукха хӀамаш ма хьоахадаьдий, цу кулгаца ше хьадеш дола хӀама. ХӀама хьаэц Дала. Аз сагӀа къоабалду аьннар мо. والبسط, дӀадоаржаду рузкъа дӀалу цунца, والأصابع, пӀелгаш хьоадаьд, والكف, тӀаьра юкъ хьоаяьй, وغير ذلك مما هو مذكور في سنة المصطفى, Элчан, صلى الله عليه, Дала хержа волча Элчан суннатагахьа хьаденача тайпара. يقول الله, лакха волча Дала йоах, جل وعلا, сий долаш лакха ва из АллахӀ: وما قدروا الله حق قدره. Цу кераста наха АллахӀа боарам бензар, цун боарам бе безача тайпара. ЛархӀа везача тайпара из АллахӀ лархӀанзар цар. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. Лаьтта деррига а лакха волча Дала хьалхадоссаргдолаш да къематдийнахьа. والسماوات مطويات بيمينه. Сигаленаш цо хьахьоарчаергйолаш я аьтта кулгаца. سبحانه, цӀена ва из Даьла, وتعالى, лакха ва из, عما يشركون, цар ширк вузеш долча хӀамах. روى ابن جرير, дийцад, في تفسيره, укх аята тафсир деш, لهذه الآية عن ابن عباس. Ибн Ӏаббаса аьлар аьнна: أن الله جل وعلا, лакха волча Дала, сий долаш лакха волча Дала, يقبض سماواته, ший сигаленаш хьалоацаргья Дала, وأرضه, ший лаьтта хьалоацаргда, بيده اليمنى, ший аьтта кулгаца. وتبقى يده الشمال فارغة. ТӀаккха аьрдиг хьа ца лоацаш, аьрдигаца лоацаргьяц из. Свободно бокъо хургда. وإنما يستعين بيده الشمال من كانت يمينه مشغولة. Ай, из аьрда кулг дут использовать ца деш, хьано, ший аьтта кулг занятый долаш саго. Аьтта кулгаца хӀама хьалоацаш саго, аьрдиг свободно дут. Бакъда лакха волча АллахӀа аьтта кулг да, цхьан кулгаца шийна лайнар хьаде йиш йолаш ва. Шийна лайнар хьаде йиш йолаш ва. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.